ស្ដាប់ទេសនាតែបានបញ្ញាភ្លឺថ្លាដោយពេញ
Sôm bất thả bà rì sát nè sát rôk sát nơi bà thô. Sôm sát đôi lõi dục chia cùm nứt túc chê mê riêng xâm rạm chì vân. Cầm ai ngờ ngất đồ hốt mô rà ná ạ nô mô tê ạ ni. U ca sạ thóm mà tê sư năng ngà rà tà năng kà rà hô mi. ในมาสกะบรอตนาตรัยคนไก่เป็นใบนาดอยจะได้กระดกได้จะได้ยากรายเลยนาโสมทวีสักได้รอบ้านจมัวประการอาคนหนึ่งจากกระดกกระดกบอกอังตะงอนาได้กวงนักน้องแก่ท่านให้ดังโสมจะปราบปนปอดปอดสะอาดปราศรัยเย็นโยมกระหม่อมกระโรซ่าระบอบมาสกะ คือหอนคือห้อยก่อนนะได้มาเถื่อกาเกเรยาตือประมาณจีบ่ายทั้งไงไอ้คนนะน่ะคือมาเถื่อกาเกเรยาในไงศพใบกาเอิร์ทไงปีศาจฉันนำจูโตสามปุจจาระไอ้ปีบอลตรำรอยหกสับใบตรายทั้งไงตีมาใบบุญ ใครเมษาชนะบิบอนอภัยให้ขนมเลียกเรียกไงไหนประจับบอลนะโยมโบชีอากาบีเรียตรัยยุกมาสั่งไม่ให้ไงไหนเพื่อเวลีมาองปรางใบเจียงปดบอสาตังอจูบจุงสมากุงดับใบสตาปทัวได้กรมกรุษาระบอยโยมาบาสิกา หอยเมียนโดยเจียนาได้จิตโกนจ้าปรสไรเมียนโลกไรตรังจันทูนังสวามัยโปรมดังกรมกรุษาโลกไรตรังจันทอนโปรมดังกรุษานังโกนใจโลกตรังจันท่าจันได้โปรมดังเพริยเอนังโกนใจโลกตรังสีท่า โปร่งดังเปรียญนังโกนจ่าอึอยู่บนไตอียู่บนไตหรือกมาได้ยงกัญญาเสียอยู่บนไตมาดังโดยเมียนโกนจ่าเสียอยู่บนไตหรือเมียนเปย์ยมนะโปกัญญาตรังพีระกัญญาตอนนี้ประเดี๋ยวนะโปนอกระมอมโปทีหรือพี่ยงโปพีระให้นังโลกตรังแก้วโปร่งดังเปรียญให้นังโกน เนื้อสไลซ้อมที่โปรโมเดียงโกนใจให้นักกรงเยี่ยต่างอ่ะเนียดมาจัดการกรมกรุษาให้ลือทาเมียนเนียดบอกโอ้เนยทางกล่าวประเทศพ่อหนึ่งนะบ่จันทูบ่นะบ่ได้ยังดังหายสถานอภิเอียตู้เตียงปีพบโลกเมนตาประเทศกามาเจียยังได้ยังนะคือกำปองตายจูบิบัดบ่กำปองตายจูบเตีย นังปัญหาจมือนาโควิดดับประบุนหรือวีรุโกรนาได้กำปองไทยรกตรุนตรีนเอาไว้ข้างรบน้องชาเอินเจียงเยิ้งเตียนอยู่นะมือทั้งไงมือทั้งไงนังเนอข้างอามเรกเอสปาไฮอิตาลีนังคือเมียนกาชโลไฮนังสลับชาเอินแต่เหม็นแต่เอ็นไฮรังไงนี่กำปองแต่นังสร้างกระบัวนั่งก็เมียนชาอันได้ ให้ขนมปังเตกามาเจียเยิ้งก็มีนแต่เหม็นจราประมาณเตยงมาเราอีมาพายเนี่ยเชียงให้เรานั่งชี้เอียจิตอหายงจิตอหายบ่จังหายเยิ้งก็ประมาณทั้งกับปันดังหายจับอัดชื่ออัดไอเทียได้กองประมาณได้ซ้อปลัวเยิ้งอัดพลิกโควิดดับประมุ่นโควิดดับบัวมันพลิกปุดบอสัตการณ์กรมจักรกระบอกเต โดยกอบยังยงกอบอายเพลงเตะเพลงจวงบ้านปอนตายเตะก็ได้จวงก็ได้เพลงกอบเตะเปรียบโดยเจี๊ยสักได้สลับเย็นโยมพลาปวดบอสักละเพลงอย่างปีสักได้สลับปอนตายสักได้สลับเมียนเพลงเย็นโยมนะเถอะเย็นโยมแต่ก็เมียนได้เนียนามวยกิจพอดปีสักได้สลับบานเดือน
ọt bàn tê đôi vì lìa kìa cả nì nhô ông bà sạc hỏi bộ bàn phơ cả kìa ra à miền bà chuôn chả ớt như mất phút bò sát bà chụp ơn nâng mình hà nè ná thế nhô bộ ở dụ chạp bí cả ớt nâng cứ có mơ đó thế chả ơn ta hà chị ăn nâng cứ tờ hệ nhóm hà học nâng cứ tờ hỏi nà đó cả ớt chứ nâng lờ ở dụ cao tiết nhóm ná không mà dụ cặp không khoa là cặp chơi ní hà dụ để dân là cặp chơi cứ là dụ chật buồn này thế nhiều lắm là dụ chật buồn nó cứ cướp ở dụ cặp miền này thà dụ để dân luôn là nó cứ dụ chật chèn thế tại lực về dụ cặp miền này thà bọn đừng anh chui trâu trống bọn đó bán bọn đừng anh chui ông vẫn tham chui trâu trống ở ban vẫn to dụ chỉ vật chẳng hay quân bò sạt bò sậy là ngò trời khát khao một bình này sạc đầy là ho một bình này bọn phụ miên tài bọn đằng hai chia ti bưng của mẹ à sẽ ra ai được bọn là sạt tảng lá ai là để dừng rồi nơi ừ bọn sân với dương mình ban phơ ở ti bưng đằng thế cao rồi ở rồi này chín năm rồi ở rập con chín năm rập sai chín năm co bật bút on trong bên là xa đây rồi ở nâng mình ban xong sạch đầy lo rồi ở nâng ai mình ban phơ nơi ti bưng chỗ này ruột nợ những ai mình bàn tập bên nồng từng vơi chia với nhau ơi đó luôn anh sùng cung chết sùng cung sáng nay nâng đó để đặt tay nâng cứ ăn vào xà tê hai cái nồng lì kia đẹp cả ngày nè mà bây giờ chập lực nâng hơi nâng lớn nữ và thu hoa đại bằng trung bạc ca trà sầm đai nâng nồng cung pi và trai bên đó bò lê sai sầm buồn bữa nãy lê sai sầm buồn để gì một đấy cả bằng trung bạc ca trà sầm đai nhóm pi thua phạm bỏ ca đại trở hội cửa hoa pháp vật chết bố bổ rõ sạch trầy năng hành bị cha rả nà mà ăn hơi rưỡi rưỡi nó nói nhóm tiếng bổ rõ tiếng sạch trầy tiếng cửa hoa tiếng pháp vật chết bổ rõ sạch trầy nhóm đăng ách cửa hoa nhóm đăng ách cửa hoa nơi cực rộng đen pháp vật chết nếu bùa bổ năng ánh trở bị cha rả nà rưỡi rưỡi nhưng mơ sẽ đạp tặng ngọt nha ta thua chẳng pram và khả năng ngừng vậy là hai đồ bây bàn chìa bóng trong ngôi cửa hoa bạc vật chết hay nâng bố rõ sạch trầy nâng anh trâu với cha rồi này bàn rời rời nâng bóng trong bạc ca trang sẵn đây nâng nóng bệnh đó lê xe sắp buồn như nhóm đó nhìn nhóm hai tử bạc mơ bàn đại chìa bộ phút ở đây ca bóng trong bạc ca trang sẵn đây nà bất bất nhà dân chỗ tấm ơ dân thư sắc xa ta bong trong hình tay bìa vây nà bình xa mà sắp bốt nâng tương đai một thô miên tra an chẳng hãy bốt bò sát tăng kết sạp nà cứ nông sắc đầy nâng nà đôi ta tới an mô tình yên bồ chẳng cứ bong tương đai thám bánh chẳng mà nị phì kê vế tha nà nị à phân hăng bà chơ vế khai ta bìa nị à thê giá vía bồ thê xê ná vía cái hát thề nó vía, pháp và chị thề nó vía. Bộ, trong này thầm bách thầm mình nên bị khẩu tặng lại. Sát thàn, pram giang nì. Sát thầy cái đấy, bộ rõ cái đấy. Cô rõ cái đấy, pháp và chết cái đấy. Cua bị trà rõ nà rươi rươi. Sát thàn, pram giang ta đôi mình thấy. Bộ, tìm mùi. Sát thầy cái đấy, bộ rõ cái đấy. Cô rõ cái đấy, pháp và chết cái đấy. Cua bị trà rõ nà rươi rươi thà. À thầm mà anh, miền. Sắc đây chắc chia tham mà đà mình ai còn lo bằng là sắc đây chắc nâng bàn lời tao nói nhúc cả chỉ riêng tham mồm hết chỉ đang ở nhà tẩy tao cứ miên sắc đây chắc chia tham mà đà mình ai còn lo bằng là sắc đây chắc nâng bàn lời nâng cứ bằng trong hơi cơ hoa pháp vật chất bổ rõ nâng sắc trầy nâng thọ tí mùi thọ tí phí cứ bằng trong sầm đài thà chẳng mấy bằng trong sầm đài thà chia thị tham mộng hệ chia thân ở nẹ tẩy tao cô thà sạch trầy cái đấy bộ rõ cái đấy rõ cái đấy pháp và chết cái đấy cua bà cha rả nà rươi rươi thà à thầm à anh miên chia thị chia tham mộng hệ mình ai cần lo bóng nơ chia thị nâng bản lai tì mà nó hiểu tì mà nấy tì bì tì mũi chỗ rìa tì bì chia thị này cứ chữ mưa đồng cát đúng không? Bỏ tí bay bằng trong sầm đai thà những mấy tí bay bằng trong sầm đai thà mẹ là nạ tham mồm hết mẹ là nạ cả nẹt tẩy tao
bong sum sum đai tha satrai kdai borok kdai kroh kdai papachet kdai kua bicharana rưi rưi tha athma anh mien sak dai slap chia thamada mình ai cho lòng bong đã sạc đầy slap nắng nâng bàn la ấy nâng tì bầy dùm ná tì mùi chả rí hía tì bí chia thí tì bầy mồ rồi nà nhìn nhóm trông chăm khô là cô lấy chí chá nhục chăm tạp bình dùa ta hai đồ bấy bàn bong trông ôi bì cha rồi nà thua pram giang nâng ạ dừng snap chăm khô khô đừng hơi dừng snap sạc đầy nâng không ai đồng ê chọc mà thua lột xuống đây bìa ấy đừng để tập bật bàn không dân cư dịch tập bàn cô hiện nay dịch bàn vua trong chủng nốt đại bọn trung ai bị cha là nai rưỡi rưỡi tì môi chờ rí hía tì pi chia thí tì bay mở rừng nè bỏ cho là thịt buồn bọn trong sầm đài thay chẳng mấy bọn trong sầm đài thả bọn trong sầm đài thay chẳng mấy thay chè thả sa pê hê bỏ bọn này mơ bà lây sa pê hê mê bê dê hê mình nia pe hệ nia nia phê vô mình nia phê vô bong trong tầm đài tha sạch đầy cái đây bò rò cái đây cờ hò cái đây ba bà chết cái đây bò tay bọt pra bò nó tay bọt pra cha sát nâng sóng kha đai chả ti dần lành chả ti cọp chật tiếng buồn sạch lô nâng hái nhóm chăng bò rò chăng sạch đầy chăng cờ hò chăng ba bà chết tay bắt ra chạ sát đằng sông ha đai chật ti rồi lái chật ti bình chật nè đồ dường lực mà nè đồ dùng bà sẽ khà hỏi chắc cứ chật ti rồi lái chật ti bình chật bỏ con trai bà say cứ dường trao tài bắt ra mình miền Nam mà nè để thà mình bắt ra chạ sát đằng sông ha đai chật ti rồi lái nó cứ ở miền này cứ miền ca bắt ra nâng tí tí buồn nó bê tí pram bong được đây thành bách thà cảm mà sao cảm thế cảm mà tiếc gì đó cảm mà giàu ní cảm mà quan thu cảm mà ở đây sa na giang cảm mang cả đây sa mỹ có là già nàng vía pa và càng vía ta sa tiếc gì đó cả đây sa mỹ bỏ cả là già nàng vía pa và càng vía ta sa tiếc gì đó cả đây sa mỹ tha sạch đầy cái đây bỏ rõ cái đây cả họ cái đây pa và chết cái đây miễn cam chia rõ bọc luôn miền cam chia mồ đó miền cam chia cấm na hết miền cam chia phá quân miền cam chia tiền lực athma anh thôi nơi cam na hay rồi mê ta tua nơi pha cam nụ hình nâng tì pram trong rồi cái miền cam chia là bọc luôn miền cam chia cấm na hết miền cam chia là bọc luôn miền cam chia mồ đó miền cam chia cấm na hết miền cam chia phá quân cứ thay dân thôi nơi cam na tuột cam là ở đây tuột cam mà cọt đây dân được mấy tuột pho này cam nụ quỳnh nó cứ thua pram giang đại bọn trùng bạc ca tra sẩm đắc hên ôi bữa đó sạch đây cọ ho ba bữa chết trời bị nhà thế nè rụng lực làng quỳnh nhiều nói rụng lực làng quỳnh dân chăm chồ thật ta hai đầu với ban bọn trùng ơi cọ ho ba bữa chết bộ đó sạch đây nữa bị cha thế nè thua pram giang này tì mũi cái nhớ không chè ri tí bí chiến thi tí bấy mồ rừng nạ tí buôn sát lộn đừng ai đồng minh bọt pra chạ sát nâng xóm khá đa chật đi dưới lãnh chật đi bình chật mình này thà nẹ nà cửa nói đa chật đi dưới lãnh chật đi bình chật bỏ dương cứ dương trao tại miền ca bọt pra bọn á hay nâng tí pram cứ mình này thà sát lộn đừng ai miền cam chữ rào bỏ luôn miền cam chia mồ rồi đó miền cam chia cấm nát miền cam chia phải buông sạt lộc nâng ai đồng minh thơ cam nè tua lọ cái đây tua hạc cọc cái đây đồng minh tật tua nở thoa cam nụ quỳnh miền này tha dương thơ cam nát đồng minh ban thoa này cam nụ quỳnh nâng bọn trông ai bị cha là nà thua pram bạc ca nâng bàn rơi rơi nhiệt nhôm đại ban bị cha là nà đấy đại ban bị cha là nà ban ớt thế lùng cha ơi đôi mình thấy ban phải chạy này phải chạy na tay chè ngày này đôi nhà chụp bẹ lối đôi du đó đấy cái rò son đó đó là ngày đó trồng khai đó trồng cái mà đường kia chụp bẹ lối đôi đường phải chạy na nhập thì mình thấy nhúng nức nức đó là nhà chụp bẹ lối kế nức nức đó ngày cái tia thì đấy mình đó nhúng mình nhà chụp bẹ kê nó mặc hai lướt chưa bởi dân chư mình
bà chọc bùa mình mà máu mới đôi pì ngại chẳng chọc bùa thầu máu nó bạc cách bạc cân thầu du du nhẹ ta háo pê nó có vi du mình lên mà máu nó nhóm trừ bùa hồ máu nó về tha đôi du nè còn thái bà đừng chụp bẹ lùi kê đừng mua cả tha đừng thôi ấy nó có đôi lưng nó lấy mặc khai mà lết đo ngay bằng lùi họ tức lớn nè khai đấy nè mình em ban tơ na đâu tập tiền đi lớn nó phá được chủ lịp lịp đang ngay bằng lớn mê này nhóm bằng lớn cái tên đó lươn đó là ổng lớn ổng trào nè bà vị cha rần nạ lực lực chẳng đôi thà lươn bằng thế bà ổng thông ai vị cha rần nạ rươi rươi sko biết vị cha rần nạ rươi rươi nhóm rươi rươi những nực bàn kia prok đây là anh nực ổng xa nực ti mùi nực ổng bí thà thơm mà anh nâng anh miên dù rươi dịch không một đoạn hay bà ổng thông bà khá hôm nay bà tôi thà ta đại ca bị cha rồi na nâng oi bỏ rót sợi tre cả hoa bắp bị chết nâng hình bị cha rồi na ông pi rương thà dương miên chờ ria chờ tham mà đó hà nâng tham mây bị do nhau quay bộ ông oi bị cha rồi na cứ sao ta miên bị do cho bị do nhau quay đây ông oi oi dương bị cha rồi na nâng à cứ ông trúng oi bị cha rồi na nâng hình đam mây cả mà hơi sát lô tương lai nâng hình miên ca sờ vâng chồng cua hay cái nhóm chồng cua quay bọn sơ vâng cho bố vây trong ta cái thái là ba mình dối sơ vâng cho bố vây dẫn mệnh ca bị đàm là dựng mình em nhé bày nhôm chạy chạy cho em sơ ấy mà nè bật mình mấy cứ sơ vâng đang vây cầm lọc vào mông á nhóm bị tôi chọn thông á nhóm bị tôi chọn thông ấy nhóm nhạc em chọn thông á bị tôi lá chọn thông chọn cầm mông á nó bê đang vây cũng lo cầm mông nữa anh cứ tha sở vâng đang vây được hơi thả anh đang xa chẳng đi xa chẳng nô nà và cả na con chắc lúc bỏ ăn rồi kia na cứ tha nó bê đang vây nữa phải thứ mà hai đang mê mê nữa đôi lồng chắc đấy cứ tha cầm bông à sờ lại như ruột à sờ lại như ruột đang cài bực là đang ngay bật thả mê mê với như tha bực là nó cứ tạo lục mộc sạch sọ mờ cái chọn pro mà sờ bật sờ với như tha cứ trời ta ba mình ban mơ cả chọn một ngày nó cứ tha đôi khi mình ọt chật nhiều lắm chẳng cứ bọn trong sầm đó anh tha ôi sát lâu đừng ai bị cha rồi nào đi tha sát miên chờ đi chờ tham mà đừng ai cứ đồng bay cầm oi miên ca sầm vâng đừng bay ca na ba sát lâu sầm vâng đừng bay hơi sát lâu đừng ai nhiều đồng bay và bớt tôi chờ đợt và bớt tôi chờ đợi đợi khác đợi cái đòi vị cha được đòi chật nên nông bật trai bị đọ lúc ban bây giờ làm ha bờ sát lốp sầu vân đừng vây đừng ấy rung hơi giờ bên tôi chờ đợi hàng đòi cái đòi vị cha đòi chật tôi chờ đợi ông bơ tôi chờ đợi ông bơ đang lo được rõ nhổm ông bơ tôi chờ đợi lo được rõ à rõ bồ đòi cài ông bơ tôi chờ đợi đòi cài miên bón màn ông bơ tôi chỉ ra đánh khai miền màn nhóm miền màn miền bầy nhóm đó miền bầy tí mùi ca sầm lòng sạt tí bì lùi trọc kê tí bầy bọc bật khóc nóng cảm đánh lại sầm lạp kê biệt biên chỉ bật kê tổng vơ nâng lo được rõ nhóm lo được rõ luôn trọc kê lo được rõ bà bất khóc nông cam tương lai chắp con kê và con kê rầm lộ bà lo được rõ rõ khế chung tùng vơ nó cứ như tùng vơ tức chả rạch đòi cài dơ cua bà bất đại thế nhúng cua thơ thế ở đây hề có một bất đại kê chắp ba nâng ấy đạm cục đại trầm vạc nè hãy đứng tùng nông lâu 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 rọt dường tôi không học bãi đã thần ở ruộng họ tìm ví cứ ạc rộng tôi chỉ ra tao ví ví cha tam sống đây tam ví cha rồi bỏ dơ nâng tôi chỉ ra miền màn tam ví cha miền màn nhớ miền bọn màn nhớ miền buồn nhìn nhóm đi ở điên dù ấy ọt đăng tôi chỉ ra đòi ví cha miền màn nhớ đừng mua gọi hiến trái ôi lùng cha hơi lịch cho hay chồng nương lục trong một nà riêng bậc cai á bậc cai hàng lịch nè bậc cai đây bậc cai u thật trong nà bậc cai đó bậc cai hàng lịch nè
hay đọc bê riêng ở chai chó lên chai hầm đó chó làm càng nè đạp hát đi chọc mà bánh nhà cụ tức á nhóm cứ mê đây thả đạp bê ná cứ thả lịch ở lì nè đôi chì liêng tức chẳng thả lịch ở tại mòn có mọi xù nè chồng snap chồng snap mà tay cầm xù lúc chồng mình chạm tề nè cầm xù chồng mình chạm tề có mọi xóa nhóm đó đạp thố cứ thả chồng đi kháng lịch hay cứ chồng đi mới tức là ọt chạm nè. Chắc tôi chỉ rất đau vì cha miền buồn tì môi mũ xà Việt nì dây cố họ một nước bao nhiêu một nước dày môi nào còn cả họ treo nhở ông yeah mà nhận nhau một nước bao nhiêu một nước dày môi nào còn cả họ treo à thoa cứ tham một nước dày đây xong lời ăn miếng đi mền ăn nhở ông bọc bọc nè dường xong lôi mà nãy lưu thang bọc bọn miền lôi gì cặp bất lôi miền nâng màn thang mà lưu sấy bên cả họ chồng mình được bọc mê nọt mê nọt nhưng bọc bọc đằng mà lưu sấy bên cả họ chồng mình được bọc con xong lôi tờ riêng mai xong lôi tờ riêng ở miền nè ở miền nè ào tờ bọc rồi bọn đây xong lôi tờ nào thì tôi ở miền nè khơi nhỉ tại mình được bóc cái chai của họ đài nè mình mới ở đây đấy nhóm nè đây cây của họ thì học thì miền lẹ khan thì cãi nữa anh mau về nè si ca cây mấy anh chụp một lát bật chụp kia bay kia du từ mà chụp kia chân tóc còn nó còn đo cả bật tranh về đầu ca tăng về móng mùi à mền đấy nhóm nè chụp bật thẹo mà đo ngày ơi bật thẹo bay kia nó tăng vì na vì đây mà khởi nhé bảo nè cả họ ăn nắng nè mà đong mấy pì đong mấy bầy đong đằng ngày bật phía cho này ngày rồi nè chân tì mui nó cả họ chân cũng riêng cả họ luôn á đó thấy nhớ phù đây xong man oi thế nè lừa chân đấy lừa chân ở một con trong cả họ chọc đời nè tạm chặt nhân vô mấy thơ mấy cái tờ rừng sắp hẹn một câu hôm nay nhé tì pì tí bí gì cái nhóm phá rút sở vĩ trà chê chê thế này mình nước sợi nên mình nước bọc mình nào phần chê chứ hắn sợi này ngay đi đi sợi dây đăng à mình nước bọc nằm nước sợi cũng mình sợi phần chê chứ hắn bia chê nên anh cứ chụp bia bằng chư chật nhớ nhóm cứ chê nên anh thôi chẳng mấy ai là sạp nên anh chư chật nên học bia chê nông bởi xa thôi hoa thà cao sạc cạnh và thâu nó miệng đỏ hồ bia chê chân cũng nên chê giống đó không ai dân chất chê à mà đai ở bục dịp sang nhau nhóm chia sạch rây chê mà đai ba một bàn chê con mà ngãi đôi cho hộp bài một chỗ không đang thầm bệnh nhóm chê nó chê bật là nó cứ chê à vì cát chê tùm lọp quá nhóm hay à khôn nó đôi khi thấy ba một bàn mai chê và chết vừa thích bật là tiếp ba một bàn chê về mình bỏ áo ba một bàn chê về mình bù viên trang đài nhầm đó tùm lọt YouTube bởi tháng mai mình chạy thờ mình chẳng đi đâu mình dân công riêng là lọt chê nấu bó rồi tế kìa sơ miên cá chê đôi dơ nghe nhầm đó kìa sơ miên là mình thằng cái ọt chê đấy kê mình sau tùm lọt chê và tích ta xa tế tớ nói nhóm hay chàng nhân nhóm bê đại cái chê cho chất sạp đại ọt nhóm ôi như anh tình ế chê nhóm pi mát mấy mà đại miên chẳng nhóm về đây nó ọp sóc anh thần ê mộc thì anh chê anh màn tính mới rằng ngày ọp sóc á đại miền giang ngọt vì hôm nay miền ai kêu cho bịa chê thế bịa để dương tre cá bịa bị rùa mới thấy nhóm bịa bị rùa ai nha nè mai ở ni bà vi ở vi nè áo hôn mỹ hôn nè hai mua nẹp bong bịa bị rùa bị xa dây rô nè giang bị rùa giang bị bịa bà giang giang tì pi nè anh cứ tôi chỉ rất là anh cứ chê chứ không không chê bọn á tí bầy bệ xuân hạ vì trà bịa nhô nhung bóng bay một mạng nhô nhung bay một mạng nâng thôi cái bài cái nì dường dây thầm mình đá mình đã hạ bởi dường dây bởi xa mai dường hạ mấy nhóm xì tra ủ mai dường bịa dường là ngay đấy là xì tra ủ nhóm dây ta ông kê thôi kê sắp cứ phơi mấy cái bạch bạc này nè khá lên là khá nè mấy cái xài thế
Đôi xa ta kê chạy chốt làng cho làng cho. Đây ngay anh cả tiếng ơi. Vì anh chay vì anh cho. Áp đây ở quần kê bên đây sỏ. Mình khát mong ngay anh khơi nhé. Đây kê kiểu rô si kiểu mau. Kiểu tục kiểu nặng đây ngay anh cần nào thấy không. Lên bà trọ thằng ơi bọc vậy. Nè. Bộ quán này chạy thật thằng kết mơ à. Lưu biện nâng chân tớ co. Chả dừng kê tớ. À kê nè chạy chối bị rùa cho nó nát để dừng khó nó. Vì thôi mấy ở dừng bạch nỉ. Còn cua xa cả đói bom con người đào. Bạch bạc hiện nó cứ là sai lơ biện. Pê sân áo về cha đằng anh. Và tê chiết mũi để bạch bạc nó cứ là sai biết sầm đấy nâng á. Nì dây thôi dừng mấy cái bạch nỉ. Tì mũi kê bạch nó tì bia kê mò sả lành khuôn. Ở kê mò sả lành khuôn mấy. Cứ mình tha dây tớ thắt đôi dưỡng nâng. Đôi thả dưỡng chui control chui thắng dưỡng nâng. Hơ nhóm chạy thành dây chui tớ mịt phê ạ chạy thật rạp. Ta ai ả chất đằng ai chọn cái bài pin ảnh nâng hay mau sẽ là dưỡng à. Nâng có chặt tốt kia. Vì chạy tôi chạy rất đại. Chia bệnh sản hạ về chả đại. Công rinh bài bà kế nữa nhóm. Dưỡng khi miên sức tớ bất mất ở đằng tay tề. Bọn ta hế. Tại dưỡng chấp bán chấp hạch mất bán nhóm. Đó nhóm. Ất ách bật mọt cái ba này ta kê tam tuấn nha cái chọc hai bọn đó cùng được chì. Đó nế. Vậy đào kê á bởi dạt. Nhưng có mấy sao. Nhưng có mấy sao bởi dạt. Ngọc tràn khí này đừng dạy đào kê năng. Đó nế nhóm. Nhưng vẽ chay tôi chả ra tìm bay nâng ách bê sân hạ vi cha. Cứ dân trâu vi cha cả. Này dây. Nhúa. Nhúa nhông. Tìm buồn. Sam pháp bà lá bạ. Này dây bia rồi đi ếp bà gia hôi. Ồ, chụp kia ta hai anh dây biển hình tích ăn hôn tích. Mình cà chứ cà, mình cà chứ nghe thấy nhóm. Nâng dây bì đường ấy, mấy ngày nó cứ tha. Dây ớt ban ấy tưởng ồ. À, chùm ra đời ca rô xì nó có viên ban rô xì ấy. Nà, chùm ra rô xì có ban rô xì hơi có. Vậy ta cứ ớt ban ấy sao. Cô xóa nó có, mình ban chùm ra hơn. Nâng cứ ớt cà tệ. Chẳng như dân trâu viên chạc nấu về chơi. Tôi chẳng tình buồn bà ca nâng. Tì muối, viên chạc cá. Này dây có tí bí vì cha ca này dây chê và tích đặt xa hà tí bay vì cha ca này dây nhúa nhúa nhung tí bún vì cha đồ điện bởi giỏi nó cứ dân vì cha cứ dân vì cha ca này dây được năng chân hai bút bò sát pro sát chẳng ơ đại bọn trong sống đai nhóm phi thai mình ao dương nâng anh mình ao dương nâng anh mà ao dương ngọc sầu văn dùm buồn. Chúng phụ huay của nó. Nói sao vâng chúng phụ huay cứ. Vì cha là na tha sát lô nữa anh biên ca chô rìa. Chia thơm mặt đà. Mình anh chúng còn lọc bóng nó chả rìa năng bàn lại. Hay năng mùi tiết cứ bóng ôi vì cha na năng anh cứ đồng bầy mấy. Đồng bầy cầm ôi miên ca bập bất tôi chả rật. Tôi chả rật đời ấy. Tôi chả rật đói. Rồi chật. Vô. Mình ô tôi chả rật năng anh miên. Miên bảy nhà. Tìm mùi. Ả phải chia prai tha xâm lần đông bay. Trong bán trọc. Trọc là bỏ kê. Tớ nói nhớ khơi trọc bỏ kê nâng ánh trong bán. Trong bán trọc bỏ kê. Tí phì chia bạp tẹ. Trong cùng đông cùng cuồn chia bạp. Cứ mê tha. Cung nâng này nào nè. Trong chia bạp này nè. Bà hà đôi. Đài cái đây đôi. Nhưng cái dân vi trà đài. Cái dân vi trà ca. Cả là dân chia ba năng ấy, cái dân trâu liên bọc. Hay năng tì bấy cứ. Mình nó cứ tì bấy cứ mình cha thật thể. Hồ nát cứ gà dù khó. Nà, ở bục mình hay miền con bố chia rồi, bố chia thông mình miền con này nó cứ. Cứ về cha, cái dân trâu liên bọc. Năng ấy cứ bọc trong ai bị cha rồi nà. Cả năng dân bị cha rồi nà, tha sát lô nà. Ai miền chỗ đi ở trên thăm mà nà. Mình ai cần lo bong nơi chỉ riêng được bàn lại. Cứ đồng bây lạc bong nữ. Nơi à ca sở vân khăn ông vây nâng à. Sở vân khăn ông vây nâng ái hay. Cả nà ta dân lạc bong ca sở vân khăn ông vây nâng hay. Vì cha nơi à tôi chỉ đặt chẳng bày nhàng nâng. Bởi dân là vô ta sở vân khăn ông vây nâng. Cứ thua ở dân nâng ái. Nà bà bất tôi chỉ đặt chẳng bày nhàng. Cứ tôi chỉ đặt đời ca hay. Bà bất tôi chỉ đặt đời về cha. Nâng bà bất tôi chỉ đặt đời. Đời chân. Hay nâng thì bí bóng trong ai bị cha nâng hạ sát lô nâng ai miên chiệt thị chiệt thơ mật à. Chiệt thị thơ mô mà hết chiệt thân ở nẹ tay tao. Thà sát lô nâng ai cơ rọc đây bập chân đấy. Bồ rọc đây giật rành đấy. Cơ bây bị cha nâng ai rươi rươi thơ. À thơ mà anh miên chiệt thị chiệt thơ mật à.
mình ai cần lo bọn học chiến thì nâng bà lai đam bê bây giờ như vậy cứ đam bê bây giờ mình nói sầu vâng nóng ca mình miền rộ sầu vâng nóng ca miền rộ dân cục như thế nhìn nhôm bà chà chà chứ cứ sưu là nhìn nhôm chà chà rồi ngay miền chùm ngư chà là này nhũng miền chà là nó nhìn nhôm miền chùm ngư chà là này miền bùa chư bùa thế miền phân nê chư phân nê thế miền tay chư đài thế miền bổ viên chư bổ viên thế vì trong sọ đa ba trường cả lại nha đại tham mình chư miền nát chư chẳng ọ bậc mình mấy người ta bởi cha cha nó cứ chư tràn nè hay bởi nhiều cha cha chắc cứ tàu vọt tàu vãi ụt khi nhảy đừng chư nữa anh mê nát cha cha nó cứ ụt khi nhảy đừng chư thôi nhóm nâng việc ngợp làng với chọc ai ta sai ta xông lôn ta kia ngợp làng nâng bỏ thang côi nâng ai cái thang côi nâu nâng nà uột bán uột vì khám mêch uột bởi nhàng chả lá uột bởi nhàng tiền cứ uột như đường trừ bỏ cứ chồng ngư đồng cắt nâng ai tràn chẳng cứ sát lô nâng ai miên miên chia thi nâng ai chia thoa mặt ha chồng ngư nâng tràn nâ rụt nâng ạ rụt riêng cai nâng ai với chia sầm bọc này rồi rốt rốt ấy vì chỉ chồng ngứ rốt ti nâu rồi bò viết cứ rụng đèn cài viện miền nâu đang chơi đang ấy cứ nâu rụng dơn đang à dơn là ngay miền rụng cái nhóm miền ớt miền mà mù lưng cứ mà mù lưng ấy tục đời rụng miền này nhóm phô kì tục tầm bên tên tốt xong bây giờ chiêm kê đang ấy đọc số bô mình rất lớn chứ nhóm đọc về cái miếng mình rất khăn cái rung đập hai đầu mà tôi là nhóm thu thiền mình tới khăn rung đập hai đầu để chạy để chôn khăn mình tên bồ chân mình tha ở bàn tên nhóm cứ dâng đằng ánh trâu bị cha ra tha dâng miên chia thị chia thóm mà đa ha hay cái đôi chia này đại bọn trong sầm đáy nó cầm bay ở dưới sầm vân không cao miền rộp đâm bay thà leo bong nà ca sờ vâng nà ca miền rốt đâm bay cầm ao dơ này ai mà bực nữ tôi chờ rất bầy giang tôi chờ bầy giang rồi thằng lợn bị kháng đau màu mấy nhở tôi chờ đợi cái đợi bị cha rồi đói nên đợi chặt chắc ca nát dơ miền ca bị cha rồi nay rồi rồi hái dơ ăn tao bật tôi chờ rất chẳng thế dơ trâu mình bỏ mạt chứ bỏ mạt hái dơ ăn tao bật tôi chờ rất đằng tề bầu toàn thế nhóm bầu ở tì bầy bong thằng đại thằng bách mẹ thằng nạ thằng mồm hết mẹ thằng nang thằng nạ tẩy na hò sạch thầy cái đấy bộ rọ cái đấy cỏ hò cái đấy pạp và chệt cái đấy miền sạch đầy slap chía bị cấp bay bị cha ra nữa cua bị cha ra na rê rê tha át mà anh bên sạch đầy slap chía thò mà đà mình ai cần lọt bong là sạch đầy slap nâng nâng bàn lai bong thằng đại nâng cứ đồng bay bị gió đo ca mình ơi sửa vâng nó chỉ vật nữa nè khác cát ao nó cứ thả chỉ vật nâng ấy ớt sạn đấy ớt ngọt đấy mà chiên nó cứ ớt ngọt đôi thay chỉ vật nó ăn mà tạ chứ á tài su nhiều nhiều mà tăng vì cát màu đại khơi miền này cái ăn mà tạ ấy miền ớt ớt thế nhưng mơ nhau mà sẽ cả cứ hỏi tiêm không có con trai thưa cả cái này nhà tên nên nãy nãy cả thôi hoi từ miền ăn từ miền bơm điện cài nâng cứ sót tai mấy sạc đầy slap mẹ là nằm tăng hệ chỉ với tăng ăn miền này mũi cần lo băng lên sạc đầy slap nâng bàn thế chỉ vật dương trơ tại slap chẳng cứ băng trong sầm đai nâng ấy cứ đồng bay mỏi sạt lâu nâng ấy sờ vâng nâng chỉ vật bây giờ mình sờ vâng nâng chỉ vật hai giờ mình mà tê bà đăng tha chỉ vật dương nâng trơ tại slap môn nâng slap nhưng ta phơi ở vầy nhưng cô ta đăng à môn nâng slap ta phơi ở vầy thế nhớ môn nâng slap nhưng cô ta nói ta phơi là o được phơi ở rõ phơi là o cô ta chỉ vật nhưng quang tay nâng slap miền đường nam mà nè ai kích bong là bị sạc đầy slap nâng bàn đi nhân na đường na cả đời ta tại slap tôi chân hai dân trâu vì cha là nà rư rư thà à thầm mà anh ta ta đành làm chân ấy dân mình sợ vâng không kỳ vật bỏ dân anh mau nhận luôn mau bớt sạch đây lò sạch đây lò còn miên bầy nè
đòi cái đòi vị cha đừng nói đừng đòi chật đòi cai giờ sôi chật về chay sôi chật đang mình nấu sôi chật tôi ông pi tôi chật tận bay đừng tắt vía cha màu vía cha tha sầm lấp sát ca lui trọc kê cả phật và bất khao nổ quan con kê nè đang đòi cai giờ sôi chật về chay sôi chật vía cha ca này dây cả họ vía cha ca này dây vía chay và tích đa xa vía cha ca này dây nhung nhung vía cha ca này dây pia rô điệt với nhau nó cứ như vậy chay sơn chỉ đặt hay năng ti bấy cứ mình ô sơn chỉ đặt năng ấy cứ miên nọ nẹo thấy chia mình trong ban trong này là tây miên nơi ạc chia ban mình cùng cuôn nè hay miên nơi nắng sa mạc là thế nè bọn bạn năng ấy miên bộ cùng một hai miên côn bộ chia tôi bộ chia thông năng ấy miên lục này miên lục hồng một miên nếu cái dân miền nơi sôi chảy đất chẳng bay bạc cả nâng ấy ban bọn trong oai bị cha rồi ná thà sát lâu nãy miền một lần nãy dân tham vật nam ai cả lọt bọn nó một lần nãy bàn là ơi lọt bọn nó ca sở vâng khá nông chỉ vật vô dân tí mũi miền chảy riêng dân tham vật nãy cứ mình oai sở vâng khá nông khá nông vậy mình oai sở vâng khá nông vậy lọt bọn nó là ca miền bị chắc ca bị cha rồi ná miền chiệt thi dân tham vật nãy đam bay mình nói sờ vâng khấn ông trong cả miền râu mình miền râu hay năng tin bay vì cha là nam vì sạch đầy slap đam bay mình nói sờ vâng khấn ông trong chỉ vật oh ma này nhóm oh ma này oh bay à nó sao ma tiệt sao ma tiệt sao bị điệt bò dân cứ thua miền màn bạc ca mình pram đó là nhóm pram bạc ca hay nhóm slap ma này ti cho chết chọc nó nhóm nó chết chọc mày bò chọc một lần này bò chọc nó chọc mày bò bò chậm chậm bò chọc nó chậm mà đi ơi mà chậm mà sai ơi bò nhóm con mà chậm mà bò chọc nó chậm xuống sai bàn bò ôi cất cất sầm nua mà bò này sạt ngạt cầm chân xuống lưỡi bê xuống lưỡi bê bò chọc cô thọ pram gia này sần chẳng tìm mũi bò ăn ôi bò cha nào một tí chở rí chè thí nâng mẫu rồi nè tí buồn ở bấy như thế tí buồn trong bằng là bị cha na thả mấy thà sát lâu là ngay miền cà prot pra cha sát nâng sàng khá đại chia tí rồi lại chia tí bình chật thế này nhóm rồi ngay nè miền này na mình đã chia tí rồi lại bao giờ lâu chỉ mua giờ ban rồi hốt miền đấy ở miền thế nên đôi chỉ nhau ba sẽ ca cứ hỏi chắc cứ chị tiên sẽ lại bỏ con trai xua thà ai đâu chỉ mua con trai bàn hồ tế bàn hồ đó on bàn tế ti ông hot quát cả trời vì nè chắc cứ nè na cái đó chị tiên sẽ lại chị tiên pin chất ở bỏ chơi này ai cứ miền ca phật ra chạ sạt nâng song khai chị tiên sẽ lại chị tiên pin chất bom trong ao bị cha là na rì rì đâm bay ở bay cứ đâm bay leo mong nơi chăn từ địa kiện đại chia từ mê nông ca sạt lan cho chủng biện khăng khăng hai nhổ cua sạt trong hai đi sạt lan nhá bọn nơi mê tới sạt lan đi sạt lan nhá đâu hiền leo bom cột bạc giang hiền phơi ở bay cột bạc giang nằm bay đà ca sạt lan nằng hiền đấy nhổ hiền đà ôi thọ thà sạt lan côn kê mà nè nằm bay trong man côn kê nằng cột bật tôi chỉ đặt hiền đấy nhổ trong ta đằng côn kê nhổ ta đằng côn kê mà nè phó su pro pro ấy nhóm phó su pro pro hòn đăng ấy là ngài chọn từ đăng côn kế nè ao thu ấy gò hiền đấy nè là ngài đăng su pro pro là ngài nhôm nhôm say say nó cũng mai dương sáng ấy ban pro từ đăng á vừa nào vừa tên đi á say say đăng pro đó ba chục bốn thì có say từ đăng pro đa nhóm say say nó thì từ đăng tai vừa tên đi kêu bạc can vẫn cứ miền này là và nạ nạ chắc cứ coi và nạ smile kia cứ ăn ăn vô thân nạ nặng anh lực nia bà này chẳng say say chẳng tóc kê trong tờ đăng nó kê miền sai miền bản đồ mà khứa nghe tờ đăng ấy bà này tình hay ta ai nấu phê đai tờ đăng hai cả hai sắt tay đừng ai nấu tập tiền tê nấu điên không nấu tam xa cứ miền cứ không mà quan nè miền tại đọc nhẹ tên đại lụa trên sàn tre cứ sát tại pro từng on nông tì xa cứ sát tại pro trên đại lụa on mình xây đại lụa thế nhưng nữa
nhìn nhung bao chưa nhìn nhung tơ đi nhung nữa bồ má tơ đi bay đo nghe nhung bồ má tơ đi bay đo nghe bồ chân cứ tam tim xa tam ấy nó cứ xót tập pro pro nữa lụi vằn say say nọc tia mơ cô rồi ao hay ao nào đi mình đôi chân thế nhung cứ đi cứ đồng bòn khang đằng ấy rồi hai ba cái tầng chân cứ mình ai cặp chơi đẹp đa bàn thế đàm chờ ấy nó đua rồi lùng rồi nó to tay đi nó thải ba cái mau phần nứt mỏi còn bị cặp bàn ăn mình cặp được đàn chắc cứ cái đợt ai cô kỳ ly ai cô chỉ mua chồng bàn dân ấy thì cặt còn ấy liền người cô bà để xuống hai hà xuống tấm đôi bà hết chắc những tại thông á tục đợt đàm bài đợt thường mà hồ ấy nâng lên đi bồ chắc cứ bị cha là na ông pi tha sắt lâu nay miền ca prat pracha sắt nâng sang hai tì sơn lai tì bình chân chật thầm ná đầu bay leo băng nữ chan tơ địa kia trong cõi kê bằng sơn lai thầm mấy cam mà sạc cam hết cam mà tì yết tố cam mà yoni cam mà pon thu cam mà đề sát na yang cam mang cả lai năng viết ba bạc càng viết cả đây xả mi tha sắt ấp bị xả mị sắt lâu nữa anh miền cam chia rồi bỏ luôn miền cam chia một đợt đó miền cam chia cẩm na miền cam chia phải buông sắt lâu nữa anh rồi mây phơi này cam ha tua lo đây tua rọt đấy rồi mây tua pho này cam nó bình ta này không dương phơi cam na rồi mình bàn là cam lần đại dương máu đấy cát máu chia mà nuôi máu chia cẩm na nó cứ sai cam mà dương bàn phơi này anh chịu phao quăng chịu cầm nát nét vơ cam lo rồi mới được tuột phò lo hò nét vơ cam mà khót rồi mới được tuột phò là cọ dương nên mình nè rồi ngay vơ tài là o thế được mới vơ cọ phò nhổm rồi ngay vơ cọ đỡ vơ rồi ngay mình được tuột phò là cọ thế miền ớt miền nhân nhung rồi ngay được tuột tục lòng ba đôi ca bê khá những trâu từ tôi tụng làm bạn đòi khai bê khá những trâu kì mưa nghi mưa đầy tha anh cứ á sai cam là dương màn phơ màu này cam là ô ao dương màn sọc những từ chụp nhẹ đầy là ô việc xem khi thế nhóm việc xem nhẹ dương là dương màn là ô dương màn sọc cứ màu và dương lọc phơ cam là ô màu tại bởi dương màn chụp hoa là cọ chụp đương mình là ô cứ màu vì dương nên anh lọc phơ cam là cọ màu hay xua tha để na phơi dương, cứ luôn dương lên đó. Cam đằng anh, vì chia đồng nò, đại dương sát lâu đấy vì cam đây phải dân thị bị chia mua để chia mua nó cứ là sai lời cam đó nghe nhóm. Ăn mình để na phơi ăn để na cao bị luôn dương đằng tê. Bọn trong thầm đài thua thằng pram gia đằng anh, rồi hốt. Đói bác sân nà cả làng, lúc đó xong rách lô cót rã nhóm. Lô cót rã, liếc bóng nâu à. Nông bật rách đó cứ miên về ngay. Cứ liếc bóng nâu sang gió cho nẹ. Chẳng đọc, liếc bóng nâu à nở say. Đói mẹ. Nè. Mẹ ở đây mẹ. Chẳng bấm bay nâng à. Bà chê xử một chê rách bóng trong bàn. Và các ta xong tay nữa anh cứ thà. Nẹ đại miên phải nhá, miên xa ở đây đạp hơi anh. Lẹp bóng nó kể lại hơi trả tục bàn. Chẳng thua tiền pram bạc ca năng. Nhân nhôm trời riêng bị trả ra nà. Tớ thấy không? Bị trả ra nà hay phức xa ai ai dân mà dân má. Tớ mơ cũng nói hình là một trai đó lấy. Sải buồn tớ bò mà rồi sai vào mùi. Tớ mơ tớ với anh tớ mai lực máu. Sống khá hẹp tên nhóm sống khá hẹp. Chúng là nhôm bàn sẽ đạp. Tí mùi tìm mũi mà nhóm tìm mũi cứ bong trong ngôi bị cha rồi nè thả mà anh miến chờ ria chia thầm mà đã à mình ai cần lo bong nó chờ ria đừng bán là ai tí phí mà anh miến miến này cái nhóm miến hay tí buồn sạt lộc là ngay miến cá prot pra cha sạt năng song khá chật tí sờ lan chật tí bính bính chất dương sẽ lành bản na cả đời bình chất bản na cả đời quân để dương bớt bớt bà hay năng tìm bà hâm chồng khỏi kê sát lộn ná ếng miền cam chưa đọc bỏ luôn miền cam chưa mô đọc đó miền cam chưa cầm nát hết miền cam chưa phá bông
sát lâu nữa anh phơi cam na lo cái đây cọc đây đúng hay thì tôi nó cầm đằng bình chẳng dân dân đăng hai thì dân cua phơi cam mười nà tôi nói nhớ hãy bong trong rừng đai đánh trong bay phải chói lẹ bong đầu tôi chở rách đòi khai đòi bị tràn đòi chết đòi miên bị pasta nà anh cạt lang lẹ bong đầu à giờ vẽ hay nâng sang nhau chẳng nhẹ nó hô đập bàn rồi chặt tục bán anh mô tận hi nà lấy miên sầm nu hùa sầm nu này cứ bịa mai dưỡng miên như nó mai giờ lành con đôi chở đầu vẽ bắn đành đọc về con giờ lành mai bánh đôi ai ghé nhóm bẹt bài cái nòng ta con sẽ làm mai ta hết mình ba nằm ra quạt ta bạc đại tê nào bố nó bây giờ lại nhân sân nhìn nhau miền câu nè nhìn nhau miền câu nát miền sẽ làm câu nát sẽ làm bà con thọ bà con tôi bật lên bát lên với nhóm mê nát sẽ làm con bật tức cái đập phong mà đây cứ sẽ làm nha mà phía miền côn phong cái là miền ta khumui nâng ái sẽ lành khumui chẳng ngọt vậy cho thường rộng ta nhìn nhôm đây miền côn thì sẽ lành phần nà cát mò bầy mò nón nạ cục bạc nhà nó sẽ lành côn nè cục bê về lì đại côn cát mò cứ mà đai nâng ai tay mơ thai cứ mê đây tha bầy bò nón nạ khai lên để mình tên tại mà đó sở lãnh côn tăng vì đây là côn tăng trong tay máu cứ tha sở lãnh này bữa nay sở lãnh côn đôi chỗ ba mình đành côn sở lãnh mới được biết học bài cái nó côn nâng ai vì tôi có sở lãnh mà lại tại thông tử ở rộng nâng ai mình thả côn tha nó mới đo sở lãnh mãi đó côn mà chụp nu luôn mình tha mình sở lãnh tới cần tha ca sở lãnh nâng ai về điện tịnh thằng hai lớp u thò nghỉ nghỉ nhìn nhôm trong máu bị tối máu nó hốt đỏ dù đọc pram đọc môi đọc pel dù chân nam ấy nhóm dù đã ăn dù sẽ là nha xây dây khi đẹp bọn đọc bài côn nè tại côn á đi côn mà chụp nụ đi nè tâm mà chụp này nè mình nè các nghĩa bay buôn phẳng ngay mà tết mùi ở tết mùi khái hiên lẽ bong tròn mà ở đâm bay kê mình nhận nụ chưa đâu nhóm kê mình nhận nụ chưa đâu nà nhóm kê mình nhận nụ chưa đâu nà tiếng srei cả đời tiếng pro cả đời mà lần lang mới đâm bay chì ca đầm lực mà ở đây đó mình mua chùm luôn bằng đà bê kha phục bên hai không chân không ấy tầm bị tố hối màu đắp cùng bơ đâm bầy cho nam miên đến hai mà đeo màu màu sở lanh với đôi thà viên tam mất phẹt tam song xa nâng anh lưng mà ở tiệt hiên rốt tròn mà ở hiên xâm lạc buôn đâm bầy kề miên đại hát nhó miên đấy sẵn cục miên đại hát miên thế nhé mai ấu sở lanh ấy nữa bàn tay cô nâng anh vì ao đầm lanh đỏ tay nâng lưng mà ở tiệt cái là kê dây tha à lứ bờ sợ là nhóm prom tơ tam nhóm đại ọt hiên tơ tam kê hiên sập đầm bay kê xua tha mai ơi đại không trong nó miên đầm lại đấy à đấy khơi nhé bắt côn mẹ ở bạn này bị bắt à hay mà lại xua thà côn phơi chẳng hay nâu ta sợ lành côn đại ọt sợ lành nâu ta sợ lành đánh côn thái côn đừng ai vía miên là rầm mũi tha mình nghĩ nhóm việc mình nghĩ nhóm kê nó việc cây lên rồi học đôi thằng ăn được hiệp kê một scar và mang ngay xong mà thôi o cha chân mà ở trong tiền chân con đừng o rơi miếng smart ở đây thả cục bàn hai dân một thằng thua ấy một thằng thua ấy đâu kết mai ở trong tăng cái bàn chân của họ là cái gì là đầm bầy dương lợp thu ai cho bạch nôm cây lên chân mặt bắp và bọc cam đen tha sầm lập miệt đào vậy đó tre ở non tre giờ cảm ắt men và cốt đã sầm tai anh mau thà chẳng thấy cứ chấp bập cảm cứ chấp bập cảm cần phải ông prap thà đã sầm lập mà ở trong này cảm cứ chấp bập cảm men và cốt đã đã cảm năng mau thế nhẹ bằng nhặt cảm năng mau thế hay nhôm một xua thà ta côn
Tại mình bàn mà phục mà đài tại bạp đại tê rừng bạp rừng bón người ta phải chật ta thấy không tôi là ti là bọc con cháu bọc đấy tôi là ti là bọc con mình miền phạm nhàng nhìn nhóm đất đấng dương chật con mình tôi là ti phạm nhàng ti mùi phải tao nê sang cả đây xả mị ông bốc mà hai chẳng châm dương mau nhàng ná dương trai châm con vinh nhàng nụ vì tôi có chung hà mà quận châm dương đòi phải trái buồn miền đà hà miền cường xe lập bè miền cái lại sản ơ miền nam lê vậy ta cứ hình châm dương quận châm dương mau nhàng ná dương trao chui hình châm quận chẳng nụ vinh nâu bê đại dương ai chui quận màn nâu bê đại dương anh mình là tập hiệp mình bọc khom thế nhúng ta ở đây để dạy thơ bàn tuần ấy nâng tu được tì bì cách trang này sang gà đây xa mì nơi phê để quạt mình cách thử rẹ nà mùi mình cách thử rẹ nà mùi quạt trời thơ dương trâu chui cách cả nghe nó chùm nụ quạt nét đôi chùm bọn tiên anh chân bọn xây cái đó cách cả nghe cái đó mình thả bọn mình là tiên thả lâu phục mình ai dương mình cách cả nghe phục phê khá dương trâu mình cú phải để giết tham ấy hay bàn đây chỉ mùi quạt thế tại quạt bên cạnh là rạn nã môi trơ ca phơ trơ ca cạnh càng nghe dơ trơ phá ca nghe bao giờ để dơ anh à bán mà chui ca nghe quạt sần mà phơ ca nghe chấm nó quạt toàn đấy nhớ có mà tháng mình ai chuyện mà mơ mình ai liệt bằng pe bị liệt mà đập bay quạt mà dơ trơ chuyện rồi world đăng ta rồi world nhà na đại ca mau thế này biến đấy nhớ cục kia từ óc sốt ta rồi world như những chuyện pe chuyện bị liệt hay năng tí bay tí bay cô là vàng sang tập bay xà mị ra xa bụi bong bong thật cô nâng ai lõ bay khá thật cô dân dịch cụ bằng riêng chi xmiên khung chi mê phung chi mê sọc dân mình chạy cô nâng ai vật vật khuôn bao la xong công việc sọc bơm an anh cô nè anh cô nâng ít thua ok một con cô xa dân sẽ cho thầy nhớ sẽ cho họ đọc bê đầy dân phương chẳng lại chọn chân dân tao là xa bụi bông môi tao coi chừng lò môi tiệt ở bọc bên hai dân quát mình bụi bông lò thế quát mình ban nhẹ na thế hông bụi gì năng mình sao lò tài dân chỉ co đừng ai trâu lơ kê chứ mốt cái điều công của sao dân làng dân trâu co sang cái điều công của sao dân làng vậy ao công can làng vì muốn mình lò đây à lấy dân thiếp cho vì muốn bây giờ lấy dân trâu thuê ao kê chứ mốt công của sao dân công can làng nên co là vàng sang tập về sao vậy tí buồn tia dài chăng và đẹp và chiều mị và bật luôn này là o xong như là tôi làm mồ đó su tha mai ơi bà cô đang ai việc rõ chu chiết tha mình đáp pháp mình tam miên to sống mặt trong trai cô nâng thế đấy nhúng trong ai cô nâng ọt bà cô nâng thằng ấy bằng hành cô nâng ấy mình đáp bằng quọc nhưng trong ai cô mùi nâng này ọt bà cô nâng người khối bà miên to trai thế cứ tìm kê tìm dân cô nà là ổ cứ chọn ai cô nâng anh bà cô nâng ạc rõ sân ạc thà cắt ca chênh không nè nhóm chắc cư dân của bất khu này là ổ ở xong chỉ đợt tù lùm mô đọc đại bốc nà dân chạy ngài hay nâng tì pram trong cõi kê nè bê ta nâng ca là cả ta nâng ở nụ bà tìa sở mi nâng bê nà đạp bốc nà thơ ca kỳ giá thơ hai nâng ạ dân dân con trao phát sách trọt phơ bốn ở tư chun quan không đẹp quá thật sao ha mình chọc trường mà bụng này ngọc hay chọc bọn mình cái này thật phơi thế nó quay để quát làm từ hai dừng tao đăng nó con nô một cái đã để quát lọc một trăm dương mau quát một phần phơi cho chỉ đặt xem xin nâng từ quát cả ti tiệm mà đưa smile chẳng là tê dương chỉ con trai tao xây được ai hết tao phơi bọn là tư chun quan phơi bọn là tư chun quan chẳng mấy cứ thôi chúng con em biết giờ ta bán thấy nhớ anh đang dành pi tu này ti đồng bọ con trai pro say đang bay mà lơ bị đây sầm nuôi để nhôm xua thang cho bây giờ ban mà bụng mà đã hai giếng bạc đại thế riêng bạc riêng ngà có sao riêng lời chật ta giờ anh ban làm ra bụng nói đấy là hại nó hả nhưng mình chọn mà lại khoát riêng mày riêng sọp khoát riêng mày anh đang tập lượng chân tiếng nhôm đấy bà dân mình bê khá dân mình ban nơi ấy chùm mùi quát ấy mà ra đất đo liêng ai chụp bạch nôm thế đó là nhóm dân ban nôm ra bất là nghĩ liêng ai chụp bạch nôm thế dân nơi chứ ngay
hãng mình chẳng khi ông bán ra sẵn bà ăn mê này rừng ba rừng ai có xoay rừng nó không lời chật thay dân nực con nó bỏ khuất dân miền bê về lì dân miền bạc miền thay về ca dân khi hà mà oi quát dân chun quát nâng có chú bố thay dân bán chui tổn đục rong chú bà ra quát bài dù là nhóm nâng nâng xùm nua rồi thà cho bà thà bà dân nào chết nâng cả nào cho bà nào chết ưu thoa thà nâu chú mùi rồi ngày mỏng ra mình thôi mình bình chật đâu chất đừng anh tơ tơ thay vì thân viên chú cho tao pra thôi bởi chất đừng anh cái đau cả hai su thập bê nâng bồn đời ọt nhóm bởi chất đừng cái đau cả hai bồn đời ọt ọt mên bồn thơ bê nơi chờ mũi nâng cả đời mai ơ pra thơ mên mình ta à tăng chất tơ tơ đừng cái đau cả hai chất nâng mình chất bồn thế cái đau cả hai mình tôi hẳn tên mình bình chất cứ chỉ bà chí ạ của sờ riêng riêng rồi bài sọc cứ chỉ chung hồn ấy bồn nâng dân nơi chùm mùi cả đó, mình nơi chùm mùi cả đó cứ là sai chất bỏ dân, ta dân ba nồng ra nâng à bỏng ra đời bình chất đợt dân mình ba nồng ra nâng đợt hẹt nâng à ba dân ba nồng ra đời dân nơi chứ nga hai dân ba nơi chất của ọt nà ây nâng ta dân miền can nâng con bỏ con miền bê bởi lươi cái dân mau chun ba nông chùm nay trái sách có mau chụp quát ấy quát ai à, chất dân nó có chất bọn can nâng đọc con bỏ con nâng có chị bọn bỏ dân ấy nâng đọc con bỏ con nâng kì miền đọc mà đài nâng chị ạ nước đó miền Nam bay na nè ngay, nó cứ mình chỉ bàn thì chắc cứ pha lơ màu quanh ha, bao giờ mình ban ông mà ra, ta hãy chặt giờ này ai miền ca nó cơn bỏ con mà chia rắm, baby về đi sau cô dân mau chụp quát, mà ai quát anh đang vì mình chỉ bàn thì, sao bàn thì giống, tại bao giờ mình ban ông ra đời nó khơi thật sao quát, không quát. Quát đằng anh mình sẽ lành anh mình bình chân anh bà con mình sẽ lành con mình chăm dưỡng nó bằng năng thế cơ là tha hơi đường bà với ai có soi riêng riêng luôn về kha cao máu bây giờ mình mai ơi sẽ lành tăng oi đó nhóm nè kha cao máu bây giờ say cam bị môn máu chỉ mùi khía nhóm đó mình đang bị môn chị ấy đừng khía chết đi cao máu vì cao chiêm đai giờ chiêm đai đừng côn chiêm bông đừng côn mới tại vì chập cam bị môn màu dân mơ sắm hay bột tạc cá với bà là chị sẽ tội nâng bà tôn bị xa ô bốc sẽ lành con cho ngóp tại con được ngay cho cùng nông công con hộ đó sắm nào bốc dân mơ nâng bốc một con quá dân dân này thà về cái dân mình ban hồng ra còn mến dân này ngay thì dân được con bỏ con đã đang viên mình dịp bạc thì sẽ đọc lăng với chúng ta ba dân mình ban hồng ra còn đời dân này chia hai dân được phơ ca dân đang hai đang bày chồng dân của mình cũng có xa miền côn dân trai hình trăm bốc một ai dân mình play tê đó thấy không dân mình play chụp bốc một ai tê tại con là tha chiều khiêm dân việc ớt dân được con bỏ con tai mình pê về lia cái dân mau đưa mua cái dân tê một số sọc tộc con nực con bỏ con anh đang về mình chụp bàn tê dân nhung trang sổ nút tại bàn đó thấy không sao bàn này đang ăn không bàn ớt tha bờ dân về ban nằm ra đòi cách hà dân đời khai dân đời an đòi thà dân chịu kiếp dân về cực bạc cọ sát dân về ban nơi chết đồng nào còn là ban đất đo là hô là tha đo là ham trong cõi đó quan tê tài dân là can được là bọn được côn bỏ quan miền p về liệu dân tê mà số sọc tục quan ấy quan p bon khai bon thật đâu về lia tài tổng nê cái dân một chút quan đang mình chỉ bảo bảo dân mình chỉ bảo tê tài bờ dân mình ban được côn bỏ quan tê mình ban được hơi thả quạt bên cô đây chẳng na rồi thả dương mình trong chuột một quạt ấy quạt ca khơi cả ca xong bao giờ là đang bị tự tự chía tự chía bà sao bà thấy nhóm bà nó cứ cho bao nhóm chẳng cứ sợ đọc thô là mình đó thấy nhóm mai là tia nhóm dú nữa ồ chết một màu chẳng cứ sợ đọc là mình bà thô nó lên dầm đá hết cho tôm nâng ập hình là hai ba chữ bê cả nạ bà đảm giang tí mùi bằng ở bên trà na sạt lô này miền chùa đi chia thấm mà đà hà miền chiệp thi chia thấm mà đà hà miền mộ đà na chia thấm mà đà hà miền ca bật pra chạ sạt nâng song khá chia ti sạt lan chia ti bình chia thấm mà đà sạt lô này anh miền cam chia rồi bỏ luôn miền cam chia mộ đà miền cam chia cấm tha miền cam chia hào quang sắp lộp thuê nơi cam na tôi là ọc đây tôi hoặc gọt đây nó mê cho tôi nơi cam đằng vinh làm bán đấy nhóm vì cha là na thôi thằng pram nhạc ấy nó bay leo bong nơi ca sắp văng cho bố vây leo bong nơi ca sắp văng cho bố ca là miền rốc leo bong nơi ca sắp văng cho bố chỉ vật hay leo bong nơi ca và bất đầu tôi chỉ là thằng bay bằng ca thế đấy nhóm nó cứ bị nhau chứ hay leo bong nơi ca
treng o đo chan tờ đề kia nó cứ bom thắm đai vậy nó không thua tặng phạm nhà nó bực ra nó không bày đo lấy xe sập buồn nó thấy nhớ nó cứ dâng dục riêng với cha rana rơi rơi ao với cha rana tiếng sạch trái tiếng bò rõ tiếng cỏ ho tiếng pháp và chết pram pro ca chạm ba nó nhớ chạm ba nó à lâu mà đo tiết tì muối chè rí tì bí chè thí tì bay mồ rừng hạ tì buồn miền ca em prot pra chạm sạch nâng song khai tì sẽ lan cho thóm và đà dương mình là như cả prot pra nhận đại dương như tì sẽ lan cho thóm là tì buồn sạch lâu nãy miền cam chè rồi bọc luôn chẳng thật bận nâng các bạn là bạch chăm đó thả sạch lâu miền cam chè rồi bọc luôn để nạt phơi cam nát rồi bây giờ tôi phò này cam nụ chẳng tập năng các bạn này mà như về ngay các bạn đây hay năng lực nuông pi nhô mai su máu đó ta côn sẽ lành mai đắp đai sẽ lành côn đôi chụp ba và đây côn sẽ lành một đai bên đây bị bài nó đang chẳng ai nhớ dương sẽ lành côn nè hay côn này anh có riêng vật đó chất sẽ lành nhá mà đai dương sẽ lành như này dương có riêng vật đó sẽ lành con chẳng nuông hình nè còn hiện là bong sông bay tay chỉ vết ông cục một đai hiện là bong chỉ vết đầm bay côn á mới thấy không mới nói mà xu là nhôm sành miên xu nhôm nhôm sành côn mình đấy cất thà hiên là bằng gì vậy mà xu với nhôm xu hiên là bằng thằng bảy tỷ vật thằng bảy côn hay là thà bây giờ mình bàn và ra và đai nâng thà mà thằng này bốc ta ba bọt thà bây giờ mình bàn ở mà ra có hot đầu dương đầu ngay đầu dương miên cây tới đây thằng bảy chịu phiền con của xa tại dương nực côn quạt đây dương đầu sành lạnh quạt nực côn quạt dương miên pê với lê dương tê mà xu sọc tục quạt dương miên thà phải ca dương nhau chun quạt ấy thằng bảy quạt bình quân bình chót cứ mình bảo tề tại bởi chất dương sọc mình mau ra có đời chất sọc có đời khăn có đời nâng tơ chí bà đã bàn thấy giống hai đằng tôi là ti côn pram giang mấy ti mua dương mà đây là cục trăm côn chẳng thế dương trăm trăm con chẳng nổi bình nè ti mua ti pí dương thua cây cạn nghe chấm nổi cô hát về để con bên cây đầu quay chui cạn nghe ti bấy chui là ra cây mua vòng thằng cô ôn nè lơ cây mua vòng thằng cô dương ao phong phua càng có hai đằng ti buôn dương và bật luôn nói là ô chỉ nè tôi là một đợt thì pram p đã quạt phơi ca khi này nhà thứ trời thưa bọn là từ chuồn quạt nè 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 đôi giờ về này cho nhiều bài ca cứ hỏi cái phơi ca khi này nhà đây hay chân mình chọc thâm nắng đây dân miền dân trời thưa bọn là từ chuồn quạt tỏ tiền bộ phơi bọn này đưa đưa chúng ta đã bạc là xong p bọn p tiền bọn chạy khả đọc tiền p nè để dân phơi ban này trời phơi sao ban này đây nhóm ban ở hắn bộ bà ba nói cứ chọc hai bộ chân cái ca sầm đai bờ thô rồi bọt mà phi miền ở ban nó vẫn đang cho sắp ban ba là na chia sai nhưng nó bộ chia sai bộ sầm lên nước viêm sơ chia vì luôn sắp ai đây chuyện đi mò đấy sầm lên việt tịch vô bọn sầm lên này anh bàn tịch thấy chuyện bộ đoàn sầm pu sầm lên mà chuyện đi sầm lên một mốt xa ta nhiều nữa xa đó thưa nhóm một mốt xa tức sầm lên gần vừa rồi xong tại ban sầm rồi dùng ồ chẳng hay cái than xong bon đó tiếp đôi nhôm chẳng bàn xa hay sập lên thôi trơn xong bon ắt miết là thưa ở đằng nào cao luôn vậy tê chẳng bon có sao là càng pì tham tiền bìa kia càng nên sầm lợp và cái hên và cả nhà công cha nà bù một lời cái đây cả nhà công cha quan sập tì đi cái đây nà nhôm cầm cua xa con cha mà chặt bon cái đây nà nhiệt nhiệt bom ôn prostate thằng o bà sợ bà sẽ cài thằng o để bà sẽ đạp vào thua liền cái đề cái này bà tuần này bọn smart kia chia với xe số một tư nơi có so nặng thêm một tiền hết đó bà sẽ cài cứ hỏi na tất cả tí tiếp với smart nè xôm nhận nhôm bà tất cả trong tí nó hai tre nhọn một tiền tuần này để bọn đi hai bà cát trong tí được xong cu hai cò xôm ai rưng rất tại tuần này để pay vô kiếm to đằng tới tiêm phát đam này để bọn cướp bảy vàng xôm hỏi bàn chiều bà này sai này khá thua trả tốc anh mơ hồ tận đi cất một trời trắng cái miền nơi sao tê thầy kể cái nhóm kể chàng anh sao xong bọn to pi chăng dần ban cơn cho băng
Tha slam đen ong bày đa phê đi dì trọp chi rô bong dược mình ban sống bà chào tớ tê đồ chân này cua cánh trời miên cung nịt rột ràng cái non cái nề rồi nhập sang tiên can sơ nâng kê cùng nữ tôm nề chê con nữ tiên đập bè sát thom đàm bay ấp rộm chân ao lo lắng cùng nơi ai ông rung chăm luôn chăng đó đạp lên cho bằng thả toàn trang trôn thổ chi ao sơn vì sáng bom bọt bầm bát chiết bồn bà sát na trap cho ba prang bồn yul sát nô nâng đó prang na pi anh nô mô tẹ ni